Video to aro nabanabo naki, content to nabanabo naki, YouTube to charibo naki, na moi la purana account to. Hello guys, welcome back to my channel. Aji to ki la video ana ase na koina ena bhabna kuri thakibo apni khan. To aji la video to hoile moi morom pra sati ke madad kuri dibi koina video ani ase. To apni khan bi sai dibi last tak. Acha, moi ekta duita koi dibo. Moi la sati ekta, moi khan hodai lodi berai thaki, hodai berai thaki, Kings Thai koina. To tai la to 5, 6K, 5K, 6K ena hobole thakise to, ena hoina tai la monetize bon kuri dise. To tai ena hoina bishi mon dukh, bishi mon dukh hoina bohi thakise. Ena hoina to tai la problem bi moi ke koise, tai para na, "Aya sati, video upload kuribole mon ase ho, kina kuribo na?" ena koi thakise to. Khoma time te bi khomai najai na, subscriber khan biya pai jabo, video nathali puile to, ena koi thakise to tai para. To ena hoina to tai notun khuli lobo neki ena koise tai para. To etu ke rukhi sabi, nohile notun hi khuli lobi na ena koise moi bi. To ena hoina thik ase, tai para notun khulibo koina, tai para channel to notun khuli dibo, Kings Thai koina khuli dibo, tat etu bi. Ena hoina apni para hoile bi madad kuri dibi na koise. Oh, chalao na, thik ase, kile madad nokuribo koina ena moi para bi ena koise to. Ena hoina tai para channel to notun khuli na ase ekta. To morom para tai ke bi jai na tate bi narukhi na, phuila la to 6K thakise na, 6K ena thakise to etu la bon hoi jaise etia to, to monetize to bon hoi jaise. Etu karne tai bishi mon dukh te ase. Etu karne morom para moi la family members khan, moi khan la family members tak bi 5K ase. To apni khan para bi tai ke jaldi jaldi 5K, 6K to pohonchai dibo koina hope kuri ase. To moi para hodai ena la video ani thaki hoile bi apni khan para eni to ketia bi chari dia nai. Apni khan para, apni khan la support to moi hodai dikhi thaki. Etu nishina morom para tai ke bi subscribe kuri dibi de koina etu koi di ase. Moi to link to description te dali dibo, ena hoina title te bi likhi dibo. To morom para tai ke bi jai na check out kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro comments to bhal bhal comments kuri na tai ke bi khushi pabole dibi de koina etu bi janai di ase. Video to yate khotom kuri dibo. To morom para tai la channel te bi subscribe kuri dibi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Thank you.